C'est le courrier. Oh, Fiffina, chì tù brusgi, m'hai spaventatu. Sì diventatu un pocu cacaiulutu, vechjaia. Si entra micca cusì in a casa di l'altri, nè? È po, pudia esse nudu nudu. Sciosciotta, conta à mè chì ùn aghju mai vistu un omu nudu eiu. Ah, l'hai visti l'omi nudi, ma à mè micca. Perchè tù sì speziale, ùn sì micca fattu cum'è l'altri, tù. Sò micca speziale, ma pudia ancu esse cù a mo donna. Ma a to donna, quella chì sente u cipressu. Ti pare mancu vera à tè, vai. Bon, allez, avà chì ci simu presentati, servimu à beie. Fè péter le champagne. Quì parli bè, apprufittemu chì a serva ùn ci sente micca. Oh nò! Micca champagne, eh? À a nostra età, forse chì pudimu ancu appena Orezza, nò? Tant qu'il y a des bulles. Voilà, tant qu'il y a des bulles. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, Mister President. Ma basta cù stu cunzunacciu, aiò! Chì ghjornu simu oghji, chì ghjornu simu oghji? Simu sabatu. Iè, ma chì sabatu simu? Simu sabatu, cum'è tutti i sabati, dumane seremu dumenica, basta! Ma dumenica u quantu? U 21. U 21 di chì mesi? Ma perchè mi dumandi què? Perchè ti dumandu chì hè l'anniversariu di Jojo dumane. Avà. Iè, avà, avà, perchè credi chì Jojo ùn si piglia micca natu un ghjornu? Mi pensava più tardi, vedi? Più tardi. Più tardi quandu? Dopu dumane. Dopu dumane. Va cumprà un rigalu à Jojo, va cumprà un rigalu à Jojo, a so bella Cadillac. Karina, sì quì? Iè. Hai manghjatu? Nò. Hai travagliatu oghje? Nò. È dumane? Iè. I to capelli mi parenu più scuri. Hai fattu u shampoing colorant? Nò. Ma hè micca l'oghju di parlà, o chè? Ma hè colpa toia. A sola risposta chì possu fà à ste dumande hè iè o nò. Ah, iè, scusa. Hai a fame? Ti ne ridi di mè? Sì annarbata. Lascia corre. Sì stanca. Vai à dorme. Oh! Tu as l'air bien contrarié, oh. Ah, m'en parle pas, je viens de recevoir un SMS de Enzo, il a rencontré une fille, c'est sérieux. Et ton fils a une chérie, c'est bien, non ? Ah oui, oui, c'est bien, mais le problème, c'est l'âge. Bah, 21 ans, c'est un peu jeune, mais bon, ça va, hein. Ah oui, mais pas son âge à lui, hein. Son âge à elle, 15 ans. 15 ans ? 15 ans. Eh, Claude, il faut que tu lui parles, oh. Ah, mais le mois prochain, c'est son anniversaire, je monte à Paris, je vais lui expliquer, tu vois. Son anniversaire ? Oui. Mais offre-lui un avocat. On sait jamais. Non, mais ça va, hein. Ça va, hein. Oui, non, c'est pas, je sais, hein. Orlando! Oh! Cosa ne fate di tutte ste vechje camisge chì empienu l'armadiu? Perchè? Pudimu dà à sta povera ghjente chì stà in i logements sociaux, nò? Nò, quelle nò micca. Perchè, puveracci? Voi cosa ne fate? Mi la vulete dì? È mi mettu, oh, sò mè, nò? Ah. Tant pour moi, hein. Chì ci hè sta risetta maliziosa? Cun quale parli? Cù Pierre-André. Ci mandemu i sextos. Ghjè bullente. Ah, iè, cosa dite? È mi dumanda di mette u mo déshabillé in dentella rossa. È cosa rispondi? Iè, ma ùn mi ci prestu, nè? Ah nò! Ah què nò! N'importa chè! Chì malatu! In 2 siconde m'hà cutrata. Ma cosa t'hà dettu? Mi dumanda di mette e mo Louboutin. Quelli à taccalci verdi. È allora ùn ci hè nunda di male. I Louboutin verdi, cù una nuisette rossa. È eiu facciu i sextos cù un tipu senza gustu. Alors, docteur, cette installation au village, ça va, vous prenez vos marques ? Oui, oui, ça se passe bien, ça se passe bien. Bon, alors, peut-être un léger, mais vraiment insignifiant petit détail qui me chiffonne. Ah bon ? Bon, rien de grave, hein, rassurez-vous. Mais disons qu'on me prend un peu trop souvent pour un vétérinaire. Alors bon, c'est pas vraiment ma spécialité, vous comprenez ? Oui, mais vous savez, les gens, ici au village, comment ils sont, hein. Pour eux, un soignant, ben, c'est fait pour soigner, hein. Le vieux Pippone m'a demandé de castrer son chien. Madame Gambini de dépucer sa vieille chatte. Il y a même un certain Jojo qui m'a parlé de son tigre blanc qui s'est échappé. Enfin, j'ai pas très bien compris. Oui, Jojo, vous savez, il est un peu... J'ai cru comprendre. Bon, eh bien, c'est pas tout, mais j'ai rendez-vous chez votre père. Mais il envisage de faire piquer son animal de compagnie. Quel animal de compagnie ? Saveria, si je me souviens bien. Oui. Alors bon, j'ai dit oui, mais vraiment parce que c'est l'ancien maire du village et puis par rapport à vous. Hein ? Oui, moi, vous savez ce que j'en pense, hein. Bon, au revoir, o duttore. Au revoir, mairesse. Alors, tu as demandé pour tes chèvres ? Non, c'était pas le moment. Ouais. Puis toi non plus, c'est pas le moment, hein.